Hámmege sálem, doslar. Sizler menen birge men, Aydos. Búgin sizler menen kodlardı, chitlerdi úyrenetin bolamız. Endi videonı basladıq. Birinshi chit. Kórsetemen házir. Tvorcheskiyden, tvorcheskiyden vıjivanieǵa ótiwdi kórsetemen. Gamemode 0 deseńiz, vıjivanieǵa, áne, vıjivanieǵa óttik. Endi gamemode 1 deseńiz, gamemode 1 deseńiz, tvorcheskiyge ótesiz. Endi basqasın kórsetemen. Effekt, aspanǵa sekiriwdi kórsetemen. Effekt AS jump, jump ghost, GHOST 9, 999, 999. Endi 255-ten tómen isleydi bolǵanı. Áne, boldı. Endi qarańız. Bir basasız, sekirip ketesiz. Damlama. Endi ekinshi, úshinshi degen. Give, give AS, mısalı, diamond deyik te, almaz. Diamond, ne qıl deymiz? Diamond qılısh deyik. Sword. Mine, doslar, qılısh bizlerde payda boldı. Burınıw tıńlasız. Tórtinshi endi. Effekt. Jandı kóbeytiw chiti. Effekt AS. Endi bul basqasha zat. Qıyalı. Boost. 999. Oy, 999, 999. Endi 255. Vıjivanie ótip alayıq házir. Áne, óttik, áne. Alma jese tez kóbeyedi, biraq ózinen ózi kóbeye beredi, biraq. Endi tvorcheskiyge ótemiz. Endi portal jasaymız, portal. Ender Dragonnıń portalın jasaymız. Bizge onıń ushın portal kraya kerek. Hám de mına oko kraya degen kerek. Házir. Hámmesin tegis qoysańız, bul islemeydi. Onı óltiriw ushın mına bir zattan shıǵıw kerek. Oǵan cheat jazıp ótemiz. Bunı payda qılıw ushın qaytadan mınaǵan kireseń. Mınanı alasań. Spichka kerek. Mına. Mına. Mında. Boldı, áne, drakon payda boldı. Joqarı. Mine, drakon quraydı. Endi drakon qurayanıń sarayı bar. Bilesińler me? Portal tawıp, mine. Lift arqalı shıqsań boladı. Biz ana bedroktı buzıp kire beremiz. Áne. Mine, drakon qurayanıń mınaw zatı jańaǵı, keması. Basında mınday zatı bar. Túsip ketti ǵoy. Mında bası. Endi bunıń ishinde qaytadan zatlar bar. Mınaqta sandıq bar. Sandıq bar. Sandıqtıń ishinde и mınalar bar. O. Qanat. Endi dragon zattıń mına úyi, úyi emes, sarayı da. Mına úyi. Tekshesine qarań, parkur qádimgidey. Wá! Túsip ketti. Úyi. Uf, túsip ketti. Mına tómen túsip eken. Ushayıq, mineyikshi. Boldı ǵoy. Dragon Cry. Mında, mına jaqta qaytadan bar. Ay, bu jaqta zat joq. Endi bizler ózimizdiń zatqa qaytayıq ta, jańaǵı. Ózimizdiń álemge qaytayıq. Joq, kema, kema. Kema qayaqta? Anda. Áne, kettik ózlensin álemge. Kill. Túsemiz de, ózimiz álemge qaytamız. Áne, Minecraft biz ayaqtadıq deymen be? Házir, doslar. Keyingisi, doslar, kórinbes blok ne qılamız? Give. Yes. Barrier. Áne, doslar, bizge kórinbes blok aldıq. Qayaqta kórinbes blok? Mine, doslar. Bunı basasańız, kórinbey qaladı. Mına barrier. Mında, doslar. Qoyıp atırmız, qoyıp atırmız. Joq, ushıp turǵanday bolamız. Sındırıp atırman. Bunı janıstaysań, amma sındıra almaysań. Qurı творчество. Endi, doslar, haqıyqıy hayatta drakon shaqıramız. Ózimizdiń álemde drakon shaqıramız. Summon Ender Dragon. Payda boldı, áne. Áne, ketip bardı. Doslar, videomızdı ayaqtaymız. Qaytadan kóriskenshe, layklarıńızdı, layklarıńızdı.